Tugeze kuri ubu gusa. Witwa nde? Woshobora kwidondora ariko baratubwira. Ndabaramukije cyane, nitwa Niyongabo Cedric. Kuva aho nshikiye Igitega mbere bamaze kumpa akandi kazina k'ubuhizi bivanye n'umugambi wanje, ndima ubwatsi mu ntete, ubu bamaze kunyita Bwatsi Ntete. Ego, mbega iryo zina ryatanguye ryari? Ubu bwatsi bwumva gute mu majambo make? Iri zina ryatanguye kuva aho mboneye yuko hari ikibazo c'aborozi bororera mu mpongore ku itegeko rya leta, hamwe na ca kiza c'inyonko cabuze aborozi kuragira, hamwe n'amasi yabuze y'uburagiro. Niho naciye mbona yuko norima ubwatsi bw'intete bwera mu gihe gito kingana iminsi 7. Niho haciye hava iryo zina Ubwatsi Ntete. Yego, mbega Bwatsi Ntete, ubwira abadukurikirana aho uherereye n'ibyo ukora ibyo ari byo mu majambo make, kugira ngo ukeneye amenye aho akuronderera. Ego, murakoze cyane. Bwatsi Ntete ndi mu gisagara cya Bujumbura, muri komine Muha, naje nserukira intara ya Bujumbura mairie. Abantu barashobora kundondera kuri telefone 61 016 920, aho onye barashobora kundonka. Kandi vuba ndagiye gushinga ishyirahamwe rikomeye ririmo ubwo bwatsi ku mfashanyo mpawe na PAEEJ nk'ingurane. Yego, uhejeje guhabwa inyigisho zo kwitunganiza imigambi. Mbega wari umaze kuzironka canke ibaye irya mbere? Ego, nari nize igisata cyo kwitunganiriza imigambi, entrepreneuriat gestion de projet, muri kaminuza Umuco wa Bujumbura, ariko uno munsi hariyongereye ikibindi, kuko ivyo nari nize n'ivyo mbonye uno munsi, ivyo uno munsi hari akandi kantu bije kongerako. Yego, nk'abakiriya wawe wobizeza iki inyuma y'iyi formation? Muri rusange ndizeza Abarundi bose borozi yuko ku giciro cyiza kitabavuna, kuko nabonye ivyo nzokoresha n'igiciro bazogura kugira ngo bunguke, nanje nuke simpombe. Mbega nk'uko bagutazira byatsi, ni akahe kamo wotera urundi rwaruka rucicaye rutaragwira hasi ikibazo cy'ubushomeri ngo rwishinge imirimo nk'uko uriko urabigira, nimba ari kunezeza? Ico nobwira urwaruka rwose, ndahimiriza urwaruka rwose ruriko ruraheza nk'amakaminuza n'utaheje amakaminuza, kuko kwitunganiriza umugambi ntibivana n'amashuri ufise, bivana no gushaka ico nokwitwa volonté. Bave hasi rimwe dukore, dukorere igihugu, tugiteze imbere twese, kuko nk'ubu nokubwiza ukuri, mpeje igisata cyo kwitunganiriza imigambi na diplôme sindayironka, ariko namaze kuzana umugambi ugashimwa n'igihugu. Rero n'urundi rwaruka rurashoboye, rugashobora kugira ikintu cokiza Abarundi bose. Yego, ku bakurikirana iyi mboneshakure ku Mbizi TV bo babwira iki? Ico nobabwira, Imbizi TV nibayihurumbire, kuko iriko ikorana n'imigambi y'urwaruka. Rero bazohabonera vyinshi, nabo bashobore kuharonkera ivyiyumviro vy'imigambi bokora. Murakoze. Murakoze namwe.